batang may gilimil. Yay! Ah, bumukas! Open! Bumukas! Open! Ah, Ah, baka mo na. Hindi pa kaya. yes, okay. Yan! Ah. Ah. Yay! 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 What color is that? Pink. Very good. Very good. Ah. Ay daw, sabi ni Baba. Ala na, hindi na kita. Let's go! Let's go, let's go. Say hi na to Baba, oh. Oo, mabangga ka. What's that? Okay. Oh, let's go. Come on. Oh, mamaya mo na tignan sa bahay. Napaka-colorful mo naman anak eh. Pink yung sombrero mo, green yung damit mo, yellow yung shorts mo. Okay. Let's go. Oo. Subukan mo pala. Oh, yan. Pinahawak pala. Oh. Dito sa gitna. Dali mo siya dito sa gitna. May toy si Kao? Mamaya na, sa bahay na. Oh, bigay mo sa kanya. Oh, cut. Careful, do not run. Makamadali ang matao. Huwag yan, dirty yan. Dirty water yan. That one is dirty. Ayaw na magsara. Tama ko ba? Ayan, nasira na. Hit. Gasi, tara na. Tara na. Uy. Let's go na, let's go. Oo. But, Oo, tara. Bibili tayong beef. Let's go. Uy, bibili tayong beef. dito nga yung... Dito siya. Ay, dito ba yan? Oo. Let's go, let's go. Hello? Ah.
Baby!